fait 30 secondes, t'es un jury. 30 secondes de toi, quand même. Je reviens dans une minute. Allez, on va procéder à la présentation des équipes de cette finale RM3. Avec la première, Saint-Jory Basket, avec le numéro 4, Roncadin Thomas, numéro 5, Bertus, numéro 6, numéro 9, Mambo Gilles, numéro 8, Bidula William, numéro 10, Cassel Sylvain, numéro 11, Rodriguez Angèle, numéro 12, Bartolini Dylan, numéro 13, Ferdinand Domizioe, numéro 15, David Anthony, présent aussi, Nice Alexandre, Dalagua Simon, Caso Jules, équipe entraînée par Gacon Arnaud. On enchaîne avec le Toac, numéro 5, Nao Axel. Numéro 4, Chirel Thomas. Numéro 8, Schmidt Isaiah. Numéro 13, Masaki Eric. Numéro 15, Papafio Mike. Numéro 11, Dutoit Sylvain. Numéro 7, Versier Arthur. Numéro 6, Dondon Maël. Numéro 10, Rambo Mathis. Numéro 12, Marchand Jean-Édouard. Et numéro 9, Martel Lucas. Coach et capitaine de l'équipe, Dao Axel. Bonne finale à tous. Je vais appeler les deux capitaines à me rejoindre au centre du terrain, s'il vous plaît. Les deux capitaines. Pour lire la charte de bonne conduite. On doit faire ça tout le match. Respectez les joueurs, les arbitres, les OTM et le public. Encouragez votre équipe, soutenez-la et applaudissez-la. Restez fair-play tout au long du match. Partagez ce moment avec votre entourage, votre club et vos équipes. Allez, merci, bon match. Simon, Simon. Faut pas que tu marches là. Faut pas que tu marches là, là. Plus un. C'est sa faute. Vas-y, comment je passe derrière toi ? Tu souffles. Allez. Ils ont pas d'entraîneur, c'est le capitaine l'entraîneur. Le petit. À gauche. Allez ! On peut dire, allez ! Oh ! Fais plus de bruit ! Eh ben, je filme. Allez, rouge ! Allez, coach ! Coach, je t'aime ! Encore ! Ouais ! C'est ça ! Allez, rouge ! Allez, Benji, allez, allez, c'est pas grave, c'est pas grave. Allez, allez, allez. Allez, on est à... Jackie. Jackie, on est à... Allez ! Ça fait deux, mec, ça fait deux. Tu prends une bière ? Tu me prends une bière ? T'as pas la monnaie ? Allez, rouge, réveille ! Chou ! Chou ! Combien pour toi ? Hein ? Combien la bière ? T'as 3 euros, attends, attends, attends. Hein ? Allez, rouge ! Allez, Toi. Ça, c'est 3 euros, ça. On la partage. T'as pas des verres ? Regarde les verres. Demande, on partage, on partage. Un tonnerre d'applaudissements pour Lévi, s'il vous plaît. Merci. Les arbitres ici. Ce réflexe. Ce réflexe. Ce réflexe, ami. C'est quoi qui tient pas ? C'est devant ? Ouais, c'est devant que ça tient pas. Ouais, c'est bon. Là, il est entre. Ouais, ouais. En défense, par contre. Parce qu'en attaque, ils doivent annoncer le système et des fois, ils n'entendent pas et ils sont comme. Bien joué, Simon. Ouais, il faut faire du bruit que quand les Bleus ont le ballon. Exactement. Allez, rouge ! Attention! Attention! C'est pas de la natation. Allez! Allez, Rouget! Attaquez, bordel! Oh! Allez, gars! Soyez dur, hein! Allez ! Allez, gars ! Allez, bougez ! Nettoyer les lunettes. C'est lui qui est... Allez, allez. Allez, rouge ! Allez, rouge ! Allez, rouge ! C'est le dossier, coach ! C'est le dossier ! C'est le dossier ! Oh ! gauche, allez. Angel, Angel! Ah là là là. YouTube. YouTube. Tu vas sur YouTube, basket Occitanie. Allez, gars. Allez, gars. Ensemble. Aou. Allez, Ben. Ah! Mettez vos shoots! Allez! Allez, gars! Allez! Chrono, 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 ça arrive. Tac, 1 minute 30, les gars. Allez, rouge ! Allez, les gars, allez ! Ça va finir, c'est pas bon. Let's go, continue comme ça. Voilà. Suivant. Allez, on tient, allez. Vas-y, mon gars, vas-y. Allez, gars, allez, allez. Allez, voilà, comme ça. Allez. Allez, repli. C'est pas saigné. Allez, rouge. Allez, rouge. Allez, rouge. Oh, faut nettoyer les lunettes, hein. Allez, rouge. Eh, ça a l'air d'être dur de passer ce balai, là. Allez ! Marchez ! Marchez ! Merci ! Allez, rouge ! Allez, Ben, allez ! Allez, rouge ! Allez, rouge ! Allez, Saint-Jory ! Allez, Saint-Jory ! Allez, ouais. Ça va vite. Ça tombe. Allez, Toto, allez. Allez, Thomas, allez. Allez. Ouais. Et voilà. Allez ! Allez, gars, allez, allez, allez. Joue-le. Dommage, dommage. Fais chier. Ouais, il a pas fait exprès, il retourne, il retourne pour réfléchir. Ouais ! Ouais, Mambo ! Ouais, Mambo ! Sato ! Ah, lui, il est bon. Non, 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 non. Allez ! Allez ! Allez, Mambo ! Your face ! Ça, on peut le faire quand les bleus attaquent. Quand c'est les rouges qui attaquent, pas de bruit. Ils attaquent pas, là. Ils attaquent jamais, en fait. Allez, rouge ! On va faire un cri, là. Let's go, Sergio, let's go! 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 Allez, Mambo ! Voilà, Jackie, on est high. Laissez-les faire, laissez-les faire. Jouez, jouez. Applique, fils ! Allez ! Ouais, il a coupé le bras, quand même. Quoi ? Quoi ? Oh ! Jamais, jamais. C'est ça ! C'est ça, Kobe ! Ouais, merci. C'est ça. Avec la caméra. Parle pas à l'arbitre. Allez, oui. Vas-y, mon gars, vas-y. Allez. Mets dans la tête. La balle. Bravo, bravo. Félicitations à vous pour cette belle finale. On va procéder à la remise des récompenses. Mais sa mère ! Je vais demander aux deux équipes de se mettre chacune sous leur panier pour la remise des récompenses. Les récompenses vont être remises par Gérard Raval, élu à la Ligue Occitanie et président du club de Carcassonne, et Sandrine Villaplana, élue à la Ligue Occitanie également. Et on applaudit fort les deux équipes d'un bon match de basket. Petit, petit.